Haro sur la poésie. De toute façon, la poésie, ça sert à rien. Mais c'est sympa l'inutile quand même. Haro sur la poésie. Bonjour à toutes et à tous. Vous écoutez Haro sur la poésie sur Jet FM, l'émission qui s'intéresse à celles et ceux qui font vivre la poésie sous toutes ses formes et hors des sentiers battus. Cet épisode est spécial car il est enregistré en public. Et oui, nous sommes au festival Partout la Poésie à Nantes, festival organisé par l'association L'Annexe. Et dans cet épisode, vous écouterez les poètes et poétesses d'un soir qui ont choisi de partager un poème dans une langue autre que le français. Ce soir, nous vibrerons dans la poésie de toutes les langues du monde et les interventions de chacun et chacune seront ponctuées par la poésie du poète guinéen Falmarès. Et nous commençons tout de suite. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à Partout la Poésie. Alors vous êtes au moins 1000 spectateurs ce soir, c'est vraiment formidable. Le principe du festival justement, c'est que tout le monde soit poète pendant ce festival et que chacun exprime sa poésie. Et puis le principe de la soirée ce soir, c'est qu'on entende d'autres langues que le français. Alors, cette soirée est une soirée aussi singulière parce que on a le plaisir d'accueillir aussi Falmarès, le poète nantais, à qui j'ai fait une proposition, j'ai lancé un petit challenge en fait. C'est de pouvoir, quand il le souhaite, réagir avec sa poésie. Falmarès, d'ailleurs, tu veux peut-être ouvrir la soirée avec un poème ? Merci à l'association L'Annexe pour l'invitation. Merci à GTFM pour cette attention, ce moment d'enregistrement, d'immortalité aussi. Et merci à vous aussi d'être présents, poètes, spectateurs, poétesses. Bonne soirée de poésie à tout le monde. Poème pour Mbalia. Sœur en merveille, mère de tout et rien, comme je rentrerai de l'exil, d'un soir nappe et aval, soir brumeux et aveugle. Je te dirai, petite sœur, viens, viens dans mes bras, tel un bel oiseau et son nid d'oiseau, tel un caméléon et son manteau d'arc-en-ciel. Je verrai derrière notre maison que nos plantations de canne à sucre et de collatiers sont bien ornées et fougueuses comme une haie de paille et de bambou. Je verrai que le temps t'a rendu céleste et que ta peau, tes mains et ton visage sont si harmonieux, si sveltes qu'un matin de décembre canonique. Un matin où danse l'hirondelle au seuil de la case. Et quand doucement je t'approcherai, je verrai que la famille t'a rendu céleste, douce et épouse. Ô Seigneur, ô petite sœur, enfant, déesse, nymphe, que tu es brave et belle encore, car alors, la famille est la colonne vertébrale de l'enfant. Ô petite sœur, sœur, petit ange, ô mon sang, ô combien je sais tes nuits sans sommeil, ô combien je sais tes années sans soulagement, écumant les larmes d'hiver. Ma sœur, sœur qu'aimons-nous, sœur que dansons-nous, sœur qu'embrassons-nous de plein fouet. Va vers ton bonheur et ne compte point les jours, ne regarde point le jour de l'autre, car c'est toi. Reste-toi à la douceur d'avril et profite de l'instant, de tout instant. Sœur, ô petite sœur, en belle saison patricienne, sœur de tous mes vœux, quand je rentrerai le matin de mon exil, je te dirai mon tambour fraternel, en lettres capitales, au seuil de la porte dorée. Je te dirai les jours inespérés des étoiles, je te dirai l'odyssée falmarésienne et la vie chimérique d'un ciel anonyme. Encore, je te dirai, à moi l'exil, ma patrie, à moi l'exil, mon beau chapeau de minuit, à moi l'exil, le seul Dieu qui n'a pas d'amis. Ô sœur de tous mes vœux, aussi je te dirai, l'exil est mon éternité, l'exil est mon ami, l'exil est mon géniteur, l'exil
est mon poème. Le poème est exil. Sœur au petit ange chéri, je t'embrasse à des milles et milliers de kilomètres près de toi. Je t'embrasse encore et je t'aime jusqu'au terme final. Merci beaucoup, Falmarès. Merci de m'ouvrir la soirée avec ce beau poème. Oui, je voulais préciser que finalement, tu vois, tu vas lire tous tes textes en français, et puis il y aura plein d'autres langues qui se répondront comme ça. Donc nous appelons Marianique, je crois. Alors si vous pouvez, oui, donner votre prénom quand vous passez. Donc Marianique, une première expérience d'un poème transmis par une amie roumaine. Da quattronzi de Marin Sorescu. Da quattronzi es finavan panci cautama. Nu promit saftacarsi da pozza plank cutina. Da quattronzi es fineso fuci cautama. Nu promit cosetopres da pozze fuc cutina. Da quattronzi noi kefsa ascultie penime cautama. Promit satak or cattovre. Da quattronzi ma cautzici nu respunt, finore pede samavetsi, poete ieu, ane vuitina. Juste, il est très court, c'est « si un jour », donc il y a une répétition. Si un jour tu as envie de pleurer, cherche-moi, je ne te promets pas de pleurer avec toi, mais de te faire rire, mais je peux pleurer avec toi. Si un jour tu as envie de t'enfuir, cherche-moi. Je ne te promets pas de te retenir, mais je peux m'enfuir avec toi. Si un jour tu n'as envie d'écouter personne, cherche-moi. Je te promets de te me taire aussi longtemps que tu le voudras. Et si un jour tu me cherches et que je ne réponds pas, viens vite me voir. Peut-être que j'aurai besoin de toi. Je suis Sonia et je vais lire en espagnol. C'est un poème de l'écriteur Octavio Paz. C'est un auteur mexicain. Il s'appelle Decir, hacer. Entre lo que veo y digo, entre lo que digo y callo, entre lo que callo y sueño, entre lo que sueño y olvido, la poesía se desliza entre el sí y el no. Dice lo que callo, calla lo que digo, sueña lo que olvido. No es un decir, es un hacer. Es un hacer que es un decir. La poesía se dice y se oye, es real. Y apenas digo es real, se disipa. Así es más real, idea palpable, palabra impalpable. La poesía va y viene entre lo que es y lo que no es. Teje reflejos y los desteje. La poesía siembra ojos en las páginas, siembra palabras en los ojos. Los ojos hablan, las palabras miran, las miradas piensan, oír los pensamientos, ver lo que decimos, tocar el cuerpo de la idea. Los ojos se cierran, las palabras se abren. En fait, c'est une poésie qui parle totalement de la poésie. Qu'est-ce qui nous transmet? C'est vraiment que tous les mots passent par nos sens. C'est d'écouter nos mots, de transmettre par les yeux ce qui nous fait sentir. C'est un reflet, la poésie c'est un reflet de tout ce qu'on peut sentir. Merci beaucoup, Sonia. Alors, Falmarès, il y a un poème que tu as trouvé. Merci. Alors, comme on parle de poème, je vais répondre par un poème. Dire un poème plutôt. Je ne connais pas ce poème. Je ne connais pas ce poème qui vient me réveiller d'un si doux rêve et apaisant. Mais qui est ce poème? D'où vient-il? Comment puis-je le nommer? Oh, je voudrais bien écrire ce poème qui me hante tant et qui trébuche dans le placard de mon âme. Hélas,
je ne connais pas ce poème. Pour écrire ce poème, je sais, je me souviens, je n'ai pas besoin de langue, ni de vers, ni de strophes, ni de syllabes, ni même de phonétique. Pour écrire ce poème, je n'ai pas besoin de mon cahier d'écolier, ni d'un stylo à papier ou à gomme. Peu importe, je n'ai pas besoin d'encyclopédie, ni même de feuilles de printemps. Pour écrire ce poème, je sais, je me souviens, je n'ai pas besoin d'épilogue, ni de rhétorique, ni de métaphores, ni même de sagesse. Mais qui est-ce donc? Qui est ce poème qui me chagrine tant? Je ne connais pas ce poème. Est-ce un poème écho plus vaste que les plaines? Est-ce un poème labyrinthe ou l'autoportrait d'un enfant précoce? Est-ce un poème d'automne? Mais qui est ce poème qui me blâme? Je ne connais pas ce poème. Est-ce un poème d'amour ou d'infidélité? Est-ce un poème oiseau? Est-ce un poème classique ou une prose? Est-ce un poème d'exil? Ah, si, l'exil, je me souviens d'une œuvre, d'un lac et d'une terre comme un hamac d'écorce et les seins des seins d'une femme, d'une épouse. Je me souviens d'un long regard et d'un long baiser. Ah, l'exil, que la terre était belle et douce et les pieds qui gouvernent nos pas et les pipilles essuient nos larmes. Je me souviens d'un grand océan sur le ciel. À l'exil, le labyrinthe des humains. Mais qu'entendez-vous ici du mot exil? Si quelqu'un arrive à décrire l'exil, le temps s'arrêtera. La solitude n'aura plus son poème à déclamer et l'exil sera une terre où l'exilé a toujours vécu. Muse de partout, muse, je ne connais pas ce poème. Je ne connais pas ce poème qui vient de naître près de ma maison. Est-ce une palette de fleurs de lune? Oui, je ne connais pas ce poème. Est-ce un chant épistolaire? Est-ce une hymne, l'hymne national d'un pays? Je ne connais pas ce poème. Je ne connais pas ce poème qui vient de naître près de ma maison. Oh, je voudrais bien écrire ce poème que je ne connais pas et qui me hante tant et que je le hante aussi. Pour écrire ce poème, je sais, je me souviens, j'ai besoin d'émotions qui sillonnent mon corps et tout mon être. Pour écrire ce poème, j'ai besoin de voyage dans l'instant poétique de tout état, de tout mon état. Pour écrire ce poème, j'ai grand besoin de silence et de chants et de choses simples, tout simplement simples. Je ne connais pas ce poème que je voudrais bien écrire. Pour écrire ce poème, j'ai besoin de solitude, de lenteur, de bâillement et d'une vie modeste. Je ne connais pas ce poème et depuis je l'écris. Je suis Hương, je vais lire un poème dans ma langue, le vietnamien. Thuyền và biển, em sẽ kể anh nghe chuyện con thuyền và biển. Chỉ có thuyền mới hiểu, biển mênh mông nhường nào. Chỉ có biển mới biết, thuyền đi đâu, về đâu. Những ngày không gặp nhau, biển bạc đầu thương nhớ. Những ngày không gặp nhau, lòng thuyền đau dạn vỡ. Nếu từ giã thuyền rồi, biển chỉ còn sóng gió. Nếu phải cách xa anh, em chỉ còn bão tố. C'est un poème écrit par une poète vietnamienne qui s'appelle Xuân Quỳnh. Le poème raconte une histoire d'amour où elle a emprunté l'image d'un bateau et de la mer pour parler de cet amour. Et Louise va m'aider de raconter plus précisément l'histoire en récitant le poème en français. Le bateau et la mer. Je vais te raconter l'histoire du bateau et de la mer. Seul le bateau sait, tant immense est la mer. Seule la mer sait, vers où le bateau voguait. Les jours où le bateau ne voit pas la mer blanchit de mélancolie. Les jours où la mer ne voit pas le bateau est naufragé. Si le bateau était loin de la mer ne tourmenterait que vagues et vents. Si je devais m'éloigner de toi, je me tourmenterais dans des ouragans. Bonsoir, c'est Joss. Je vais vous proposer
un poème quelque peu incantatoire dans une langue imaginaire. Et c'est censé être un peu lugubre. Afanglui, Emglonaf Tulu, Rale, Vgangal, Vtagn, Ulyua, Vga, Naf, Engdokrok, Kadishtu, I, Embunmak Tulu. Ia Cthulhu, Ia Cthulhu, Kadishtu Ua, Hengtog, Exnualftagn, Sun Engt Jog Kagnark, Ia Cthulhu. Ia Cthulhu, Ia Cthulhuftagn. Donc c'est une langue qui s'appelle le harliais. Je ne sais pas si je le prononce bien. C'est tiré des nouvelles de l'écrivain Lovecraft, dont les histoires sont assez très très noires, avec des entités surnaturelles que j'espère ne pas avoir invoquées ou vénérées à mon insu. Et ces histoires se terminent jamais bien. Carte d'identité. Je ne suis ni guinéen, ni africain. Je ne suis ni français, ni américain, ni d'aucune autre nationalité. Poète je suis. La littérature est ma patrie. La poésie, ma langue nationale. Bonsoir. Donc nous venons de l'ASAMLA, Association pour la santé des migrants de Loire-Atlantique. En fait, on propose de l'interprétariat en une soixantaine de langues, en milieu médical, social et éducatif. Et donc, on parle plusieurs langues. Et ce soir, il y a plusieurs collègues qui sont là et qui ont choisi un poème d'un auteur qu'ils aiment, ou bien ce sont même des écrivains. Donc, on aura Mohamedi Chérif avec nous qui a écrit le poème, et puis un peu plus tard Moussa aussi. Voilà. Bonjour. C'est un poème écrit par notre poète et notre collègue Mohamedi Chérif. C'est un poème écrit en langue arabe. لعبة السلام والحرية هل تمانعين أن نلعب سوية لعبة قد تبدو غير ألمعية أو ربما تحسبينها طفولية لكن جربي فقد تكون تسلية سنحطم فيها كل القواعد ونأخذ كل الحرية سأجسد أنا السلام وتكونين أنت الحرية ولك كل الحرية غير التاريخ والجغرافيا والنسق والأحداث اليومية افتحي قاموسك واغتنمي هذه الهدية فلك كل الحرية اشطبي عبارة الدكتاتورية والمفردات الإرهابية والفرق الإجرامية والأحزاب اليمينية واليسارية والانتخابات الرئاسية أزيلي الأسوار المدرسية وافتحيها على الحرية ادعي الأطفال من كل جنسية لتعلم الحياة باللعب قبل الأبجدية وللتمتع بالحياة الأسرية وماذا عني أنا السلام أيتها الثورية غادق الحلم والنفس أبية أجعل الأقلية صنوة الأغلبية أزيح الحدود الوهمية والنزاعات الإقليمية أكسر الراجمات والأسلحة الأوتوماتيكية أصير الجندي بستانيا أقايض خوذته بقبعة قشية أعطيه بذورا عوض البندقية أطمر كل الأعلام الوطنية وأقترح علما واحدا بعبارتي السلام والحرية
سأبني جسورا لا منتهية تلغي البحار والأنهار والأودية سأسقط جوازات السفر وأجعل الجنسية واحدة اسمها الإنسانية. Donc la traduction du poème. Le jeu de la paix et de la liberté. Accepterais-tu de jouer avec moi un jeu qui semble banal, sans éclat? Ou peut-être le jugeras-tu enfantin, mais essaye, cela peut être amusant enfin. Nous briserons toutes les règles imposées pour goûter à la liberté sans entrave dictée. Je serai la paix et toi la liberté. Et toi, libre comme l'air, réécris l'histoire à ta manière, change le temps, la géographie, les codes, les rites du quotidien sans modestie. Prends ton dictionnaire et saisis cette chance singulière. Efface d'un trait la dictature. Raie les mots d'horreur, les termes durs, les groupes criminels et fanatiques, les partis aux idéologies drastiques, les élections présidentielles frénétiques. Abat les murs des écoles fermées. Ouvre-les sur les libertés rêvées. Invite les enfants du monde entier à apprendre la vie en jouant avant l'alphabet gravé, à savourer la joie de la famille bien-aimée. Et moi, que ferais-je dans ce tableau? Moi, la paix, au cœur libre et haut, je ferai des minorités légales des majorités. Je briserai les frontières imaginées, effaceront les querelles territoriales insensées. Je détruirai les armes meurtrières, les lance-roquettes, les mitrailleuses incendiaires. Je ferai des soldats un jardinier, échangeant son casque contre un chapeau de paille dorée. Je lui offrirai des graines au lieu de fusils, pour qu'il plante la vie loin du conflit. Je cacherai tous les drapeaux nationaux pour n'en ériger qu'un seul plus beau, un étendard aux flottes en harmonie, les mots graves de paix et liberté. Je construirai des ponts infinis, abolissant mers, fleuves et vallées ainsi. J'anéantirai les passeports et les entraves pour donner à toute une seule identité suave, un nom, une nation et patrie que j'appellerai simplement l'humanité. Donc Anna Maria, et je vais lire un poème en roumain d'un poète qui s'appelle Grigore Vieru, et le poème s'appelle Dans ta langue, în limba ta. În aceeași limbă, toată lumea plânge. În aceeași limbă, râde un pământ. Ci doar în limba ta, durerea poți să o mângâi, iar bucuria să o preschimbi în cânt. În limba ta, ți-e dor de mama, și vinul e mai vin, și prânzul e mai prânz, și doar în limba ta poți râde singur, și doar în limba ta te poți opri din plâns. Iar când nu poți nici plânge și nici râde, când nu poți mângâia și nici cânta, cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci tot în limba ta. Et la traduction qui va être lue par Luc, qui fait partie aussi de la SAMLA en tant que bénévole. Merci. Dans la même langue, tout le monde pleure. Dans la même langue, une terre entière rigole. Mais juste dans ta langue à toi, prendre soin de ta peine tu pourras, et la joie, en chant, tu la changeras. C'est seulement dans ta langue que ta maman te manque, et le vin est plus vin, et le déjeuner est un festin. Et c'est seulement dans ta langue à toi que tu ris seul, et seulement dans la langue à toi qu'il arrête ton pleur. Et quand il n'y a aucun moyen de pleurer ni de rire, quand tu pourras pas caresser ni chanter, avec ta terre en arrière et ton ciel devant et au-delà, cette langue à toi, c'est là où tu vas te taire. Merci beaucoup. Alors Falmarès s'approche du micro. Je suis un numéro. À tes yeux, je suis un numéro. À tes yeux, je suis un sans-papier. Je suis un étranger.
sans képi. Oui, je suis éboueur, je me lève tous les jours à 4 heures du matin. Je vide les poubelles avec un souffle de balbutiement. Je trie les déchets à la solitude du cheval. Je nettoie les rues de partout pour redonner saveur à la ville. Je nettoie. Et pourquoi donc je suis toujours un sans-papier? Pourquoi donc me traiter de la sorte alors que je travaille à la sueur ébène de mon front? Qu'est-ce donc pour toi un métier en tension? Je suis femme de ménage, j'ai 4 enfants. Oh, je suis une femme seule, je travaille avec mes compatriotes dans les hôtels de luxe. J'ai un salaire en dessous du SMIC, un salaire à couper le souffle, un salaire de misère. Et sous les rigueurs de l'hiver, ma fille sanglote de froid. Et moi aussi j'ai froid. Mais je ne mendie pas dans les rues, je ne pleurniche pas dans ton jardin. Pourquoi donc me traiter de la sorte? Je suis un sans-papier. Des bénévoles m'ont trouvé dans la rue, m'ont parlé, m'ont accueilli sans jugement avec ma tête d'Africain. M'ont donné l'eau et le pain sans rien demander en retour. M'ont appris ta langue avec amitié. Cette langue du pays d'accueil, cette langue du pays au pain de ma mère. Maintenant, je parle ta langue, je clame ta langue, j'écris ta langue, je danse ta langue et j'aime ta langue jusqu'au fond de mon être, car elle est mienne aussi. J'aime ta langue jusqu'au fond de moi, car elle est littéraire. Mais maintenant, j'ai peur de devenir toi. Je suis un sans-abri. Je viens d'un pays de hautes racines chaudement chaleureux. J'ai un frère et une sœur à la peau d'or ébène et 3 demi-frères aux yeux non caucasiens. Mon père est un homme du quotidien faisant les petits travaux. Ma mère était d'une grande beauté. Je viens d'un pays enthousiaste et hautement colorique. Mon périple a été long et brutal, mon périple a été semé de deuil et désolation. Pourquoi donc me traiter de la sorte, alors que tu ne sais rien de moi? Mais je suis toujours un sans-papier. Mes camarades me demandent, l'exil n'est-il pas un métier en tension? Oh, que cette terre est mon ciel, comme le ciel partout pareil ailleurs. Alors, parle-moi doucement et tue-moi humainement dans la lumière de ton hémicycle. Merci Falmarès. Alors j'avais une question parce que je t'ai vu t'emparer de l'ouvrage qui est sorti chez Flammarion, le catalogue d'un exilé, tout à l'heure. Et là, tu es avec ton téléphone, donc c'est un poème récent. Voilà. Alors ce poème que je viens de lire est un poème inédit. Il m'a été commandé par une radio belge, la RTBF. Et ensuite, il a été publié à la une du 1 aussi. Donc, c'est un poème qui sera dans un prochain recueil chez Flammarion. Je vais vous en lire 2 autres aussi inédits, en plus de ce poème. Bonsoir à tout le monde. Le poème que j'ai écrit en 2015, c'est un poème qui était mis en 4 épisodes. Le premier, comme ça, c'est sacrifié à Syrie. Le deuxième épisode, c'est personnel un petit peu. Le troisième, raconte la diaspora syrienne qui, jusqu'à maintenant, se continue. Et la catastrophe n'est pas finie encore. Et le dernier épisode, que j'aimerais planter un petit espoir que la catastrophe en Syrie se finisse rapidement. منذ زمان بعيد كان هناك سيدة جميلة جدا تغسل رجليها بندى الصباحات تمشط شعرها بضوء الشمس تعطر جسدها برائحة أطفالها الملائكة تزين فستانها بزهر الياسمين تكحل عينيها بأقلام عشاقها الكثر تضع على صدرها قلادة ب3 ألوان يزينها نهداها كنجمتين مضيئتين تتوج رأسها بالزيتون ترفع في يدها
كتاب حضارة عمرها آلاف السنوات. هذه السيدة اسمها سوريا، لا سيغي. الحياة تتوحش وتترك بصماتها الثقيلة على روحي، وتبعث في الخوف من كل شيء وفي كل لحظة. في انتظار الموت ورعب الأيام القادمة وفقدان الأمل في حياة أفضل، تصبح الحياة بلا معنى. 60 عاما مضت، 60 عاما من الخوف، المعاناة، الرعب، القهر، الاضطهاد، السجن، التعذيب. لم يبقى في الذاكرة مكان إلا للألم. بين طريق وآخر نفقد هويتنا ونبقى نتذكر تفاصيل بيوتنا. بين طريق وآخر نودع أحبتنا ونحتفظ بشيء من بقاياهم لأرواحنا. بين طريق وآخر نروي معاناتنا ونشتم من سلبنا آمالنا وأحلام أطفالنا. بين طريق وآخر تتوحش إنسانيتنا ويحفر فينا الألم تضاريس بؤسنا. بين طريق وآخر تركض أحلامنا لملاقاة قمر صغير مطفأ. مهما اشتد الظلام لن يحجب الضوء الذي ينبثق في قلوبنا ليضيء درب الحياة. مهما تكن وحشية الحروب قاسية لن تستطيع قتل الإنسانية فينا. مهما وضعوا من قيود لن يستطيعوا اغتيال الحرية. مهما أحرقوا من كتب سيبقى الحرف سيد الكلمات. مهما كموا الأفواه لن يمنعوا العصافير من الغناء. مهما دمروا سينبت الورد من جديد، وسنسمع ضحكات الأطفال وغناء الأمهات، ومن دم الشهداء سيطلع قمر يطفئ كل الظلمات. Mohamed a déjà résumé l'idée du poème, mais la traduction, elle est tellement belle. Et juste le 3e épisode, j'aimerais lire l'épisode qui concerne le diaspora, comme on parle beaucoup d'exil et d'une nouvelle identité qu'on reçoit en arrivant sur une terre étrangère. Entre deux errances, nous perdons notre identité, mais on se souvient des détails de notre maison. Entre deux chemins, nous disons adieu à tous ceux qui nous sont chers et nous gardons leurs souvenirs au fond de notre âme. Entre deux errances, nous partageons notre détresse, nous donnons ceux qui nous ont volé, notre sérénité et les rêves de nos enfants. Entre deux chemins, notre joie de vivre disparaît et la douleur creuse en nous des ravins de tristesse. Entre deux errances, nos espoirs courent vers une petite lune bien trop pâle. Et le 4e épisode, qui est un peu plus joyeux, quelle que soit la profondeur de l'obscurité, elle ne peut voiler la leur qui est dans nos cœurs pour éclairer notre chemin. Quelle que soit la dureté de la guerre, elle ne peut tuer l'humanité qui est en nous. Quelle que soit l'atrocité d'emprisonnement, elle ne peut assassiner la liberté. Même s'ils brûlent les livres, le verbe restera. Même s'ils étouffent les voix, ils ne pourront empêcher les oiseaux de chanter. Quelles que soient les destructions, la terre fleurira, les mamans fredonneront, les enfants souriront, et du sang des victimes brillera une lune jaillie du fond de l'abîme. Aldalati Moussa. Bonsoir, donc je suis Juliette, je fais également partie de la SAMLA et donc je vais vous lire un poème de Michael Rosen, donc auteur en langue anglaise, et il s'intitule ce poème On the Move Again. You know you've got to go. No time to grieve. You just got to leave. Get away from the pain. On the move again. Take the train, catch a plane. Make the trip,
in a sheep. Take a hike, ride a bike. Go by car, going far. Use your feet on the street. Get stuck in a truck. Then you arrive and you're alive. You arrive, you're alive. What you leave behind won't leave your mind. But home is where you find it. Home is where you find it. Home is where you find it. Alors, je m'appelle Louise et je vais lire la traduction en français. En mouvement à nouveau. Tu sais que tu dois partir. Pas le temps de faire ton deuil. Tu dois juste t'en aller. Fuir la douleur. En mouvement à nouveau. Prendre le train. Attraper un avion. Faire le voyage. En bateau. Faire une randonnée. Monter à vélo. Partir en voiture. Partir loin. Marcher à pied. Les rues arpentées. Rester confiné. Dans un camion. Puis y arriver. En vie. Sauver. Ce que l'on a quitté reste en nous à jamais. Mais son chez-soi sera l'endroit que l'on créera. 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 Koba. Je me rappelle ce pays à fleur d'encre, à fleur d'oiseau, cheval gelé, ce pays à la bouche mielleuse qui m'a enfanté d'une douleur d'arômes et de fruits amers et sucrés salés. Je me rappelle et ces quartiers, et ces districts et ces ports sont plus chers à mon âme. Pays, j'ai passé des lunes et des lunes près de toi, oh oui que c'était l'âge d'or des rivières du Sud. Alors j'aime ce pays de crevettes et de crabes, j'aime ce pays, oh une sorte de crabe géante et salée. J'ai souvenir dans la bouche, car c'est la chose vivante même dans les profondeurs de la chair de ma chair. Car c'est la passion sans mesure ni géométrie. J'aime ce pays à la virginité dansante, ce pays à l'ivresse griotique des saisons, car c'est le rythme dansant des ancêtres. Koba, et loin, très loin vers l'ouest, et le parfum des marins vers l'immense côte, et des étendues de vastes étendues de sable et de prairies douces. Village comme la naissance de mon père, et la mer et les arômes, un cheval fougueux, et la plaine arable semblable à une femme en état de famille. Ville où les saisons sont éloges de la vie, ville où les paysans cultivent les vivres à la sueur intrinsèque de leur front. Car à l'après-midi, à mi-soleil, ma grand-mère récolte du sel, à langue fumante, à langue de pipe fumante. Ville comme j'ai entendu des souvenirs, comme j'ai entendu des poissons frites danser, s'éclater sous la splendeur du baobab. Ville, village, et mer et port, je me souviens d'un vieux paysan. Ô enfance, je me souviens d'un pays de haute plaisance, je ne parle qu'aux souvenirs, avec 1000 présences sur la terre natale. Parce que le chameau, le vrai chameau, les mettrait en mauvaise saison. Je ne parle qu'aux souvenirs, un cocktail de caresses et de légumes et de crustacés frais. Ô Koba, je me rappelle ton vin de palme et tes raisins de palmier au large, où pagaie un souffle sans bruit sur les rivages monotones. Koura, je ne parle qu'aux souvenirs parce que l'oiseau les porterait toujours trempés durant l'exil aux hautes racines, à l'aube, vers le ciel du pays natal. Je ne parle qu'aux souvenirs car la vie partout n'est que souvenir. Koba, alors le paysan s'arrête et contemple les vastes songes pittoresques un instant et dit « Mon beau pays est un poème, mon beau pays est une belle merveille. » Alors, le poème qui a suivi est un extrait de Catalogue d'un exilé, le dernier recueil que j'ai publié chez Flammarion. Ça parle de l'enfance, mais aussi
de l'endroit de mon enfance qui m'a le plus marqué. Je suis né à Conakry, en Guinée, et j'ai passé mon enfance entre Conakry, la capitale de Guinée, et Koba. Koba, c'est un petit village qui est à 200 km de Conakry, donc à 2 heures et quelques de la capitale. Et je me souviens d'une enfance avec ma grand-mère maternelle, précisément, où je l'accompagnais dans ses quotidiens à aller à la pêche, l'extraction du sel et aussi cultiver du riz. Particulièrement, on cultive beaucoup, notamment tout ce qui vient de la terre, les céréales, plein de choses aussi. Mais il y a aussi cette culture, en fait, la culture du riz qui est répandue, que tous les villageois, en fait, pratiquent. Moi, je l'accompagnais dans ses quotidiens. Et donc, comme je l'ai dit dans le poème, je me souviens vraiment de ce moment d'enfance où j'étais, malgré on n'avait absolument rien. Quand je dis rien, on n'avait pas grand-chose parce que c'est une femme seule à la fois. Donc, elle a eu pour enfant unique ma maman. Et voilà, elle n'avait absolument rien. Elle vivait juste de son travail quotidien, la pêche et l'agriculture, et aussi l'extraction du sel. Et donc, quand je dis on n'avait rien, je me souviens de cette grande partie de l'école primaire et aussi du collège à Koba, une grande partie de mon collège à Koba, où on n'avait même pas, on pouvait même pas s'acheter en fait des tenues, des uniformes scolaires. Donc, on passait 2 années, 3 années avec la même uniforme, en fait. Parce qu'en Guinée, l'école, avant d'être à l'université, en fait, on a des uniformes. Donc, on s'achetait absolument, on mangeait parfois à 23h, minuit, on se couchait. De toute façon, beaucoup de Guinéens mangent une fois par jour. Et il y a des jours où c'est tellement difficile, en fait, pour elles de s'occuper de nous 3, mon frère et ma sœur et moi. Donc, je parle de ce moment-là. Et malgré tout ça, et moi, j'étais très heureux. En fait, j'étais très heureux à partager son quotidien, elle, et aussi à vivre de ces moments-là, ce village Koba qui m'enchante, en fait, qui m'a fait honnêtement revenir à moi-même, qui m'a fait découvrir le plaisir des simples choses de la vie et le plaisir aussi, le charme d'une ville, le charme de ce quotidien. Donc, je parle de ce moment-là. C'est toujours quelque chose pour moi qui est émouvant parce que je dis ma grand-mère et cet endroit, ce village Koba, sont la plaque tournante de ma poésie et de mon moi-même. D'ailleurs, le fait de grandir. Donc, c'est là où j'ai commencé à grandir malgré l'enfance. Donc, quand je vous parle de ce poème, ça me rappelle tous ces moments auprès de ma grand-mère, à traîner dans ses pagnes, à manger aussi les fruits secs, les poissons, comme je dis, frites, les poissons séchés, etc. Donc, c'est pour moi un poème très touchant qui m'émeut beaucoup et qui me rappelle ces moments-là. Oui, je m'appelle Juliette aussi. En fait, c'est très spontanément, je sais pas, ça m'est venu tout à l'heure quand j'ai entendu quand tu as dit une langue étrangère, enfin non existante, enfin imaginaire. Donc, mais alors la différence, c'est que c'est une improvisation totale. Donc dans une langue qui va venir maintenant, et puis voilà, c'est un partage totalement spontané.
Sigelashilek amai shlokoko hayes. Sui shlek hayes shlek amalokoslik koko. Oi shana paho. Oi sharaho. Ilak shlokoi makakoish. I hala khalo shloko. Moho. Moho. Moho shakha falka. Ia sidaho. Ia sidaho. Ia sidaho sakha. Fashala kashulukal hamaho. Ei nasa noho futo. Ei sana hala futo. I shala foko kala kasno. Hano. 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 Merci Juliette. Une langue totalement inventée sur le moment. Tu veux peut-être nous dire quelques mots sur ce poème ? Bah oui, parce que c'est pas non plus dire n'importe quoi. Donc en fait, je sais pas pourquoi, mais je voyais une mère et une fille. Il y avait vraiment cette relation. Nous voulons davantage de poésie. Nous voulons davantage de poésie pour explorer le monde, davantage d'exil poétique. Si mon cœur était une rose, je l'aurais partagé à chaque être. Nous voulons davantage de poésie pour penser davantage notre vie personnelle, notre vie collective. Nous voulons une autre façon d'habiter le monde, car nous ne vivons plus. Davantage d'air frais, davantage de choses stables. Nous voulons davantage d'amour, d'amour et d'amour pour connaître le dernier baiser et la première belle mort dans les bras de l'être aimé au 7e ciel. Nous voulons davantage de poésie pour que nos cœurs se rencontrent pour revenir à nous, à l'instant, au présent éternel. Nous voulons prendre soin d'une petite fleur, la voir grandir, sentir son odeur parfumée tous les jours. Nous voulons réparer les choses autant que possible. Nous voulons davantage de poésie, car la poésie est liberté. Bonsoir à tous, je m'appelle Carlos, je viens de Guatemala. J'ai un livre de poèmes guatémaltèques de la langue quiché, de la etnia maya. Je parle petit peu de français et je parle en espagnol. Oui. Jarro viejo, después de su muerte me entregaron lo que ella había dejado para mí, un jarro viejo. Guarda este jarrito, me dijeron. Adentro está la voz de tu abuela. El mudo. Ella vivía lejos. Los domingos bajaba al pueblo a vender duraznos. La esperé junto al puente viejo. Me regalaron una bella mirada y tal vez esperaba una palabra mía. La miré y se me hizo agua la boca y no pude decirle nada. Otro día alguien le preguntó por mí y ella dijo que no quería para marido a un hombre mudo. Merci. L'écrivain en personne maya s'appelle Humberto Acabal. J'ai traduit le poème français. Après sa mort, on m'a donné ce qu'elle m'avait laissé, une vieille cruche. Gardez ce petit mot, m'ont-ils dit à l'intérieur. Il y a la voix de votre grand-mère. Le muet. Elle habitait loin, le dimanche, elle descendait en ville pour vendre des pêches. Je l'attendais près du vieux pont, elle me lançait un beau regard et peut-être attendait-elle un mot de moi. Je l'ai regardée et j'avais l'eau à la bouche et je ne pouvais rien dire. Un autre jour, quelqu'un lui a posé des questions sur moi et elle a dit qu'elle ne voulait pas d'un homme muet comme Marie. Merci. Merci beaucoup. De retour avec un poème en hongrois. Donc, à l'Assemblée, nous sommes une équipe d'interprètes, mais parmi nous, on parle souvent
pas que deux langues, français et par exemple arabe, mais aussi une autre langue. Donc moi je parle roumain et hongrois et français, et donc je suis interprète à la Samla. Tiszta szívvel, József Attila. Nincsen apám, se anyám, se Istenem, se hazám, se bölcsöm, se szemfedőm, se csókom, se szeretőm. Harmadnapja nem eszek, se sokat, se keveset. 20 esztendőm hatalom, 20 esztendőm eladom. Hogyha nem kell senkinek, hát az ördög veszi meg. Tiszta szívvel betörök, ha kell, embert is ölök. Elfognak és felkötnek, áldott földdel elfödnek, s halált hozó fűterem, gyönyörű szép szívemen. Donc c'est un poème assez court, je vais lire aussi la traduction. C'est écrit par un poète qui est mort très, très jeune, avec un destin assez délicat. József Attila, c'est dans les années 1900. Voilà, il est mort très jeune, à 32 ans. Et le poème a été écrit en 1925. À cœur pur, je n'ai ni père ni mère, ni berceau ni suaire, ni Dieu ni patrie, ni baiser ni bon ami. 3 jours que je ne mange, ni plus ni moins qu'un ange. Le pouvoir de mes 20 ans, et mes 20 ans, je les vends. Si personne ne l'accepte, le diable en personne l'achète. À cœur pur, je force des portes, s'il le faut, la mort j'apporte. On m'arrête et on me pend, en terre bénie on m'étend, et des herbes de mort maléfique poussent sur mon cœur magnifique. Donc c'est une traduction qui a été réalisée par un traducteur, Gábor Kordos. Voilà. Alors, est-ce que Falmarès, tu veux conclure la poésie ce soir? Alors, comme promis, je vais vous partager ces 2 poèmes qui sont des poèmes courts, hein, et inédits, et voilà, et qui seront dans mon prochain recueil de poèmes. Le premier s'intitule « Ne me fermez pas votre porte ». Ne me fermez pas votre porte, insolente et orgueilleuse frontière. Ne me fermez pas votre porte, car j'ai ce qui vous manque, ce dont vous avez le plus besoin. Sorti d'un long et merveilleux périple, je cherche la lumière, une main tendue, la tendresse de l'asile, un poème. Je cherche une joie simple. J'apporte un langage qui nous nourrit depuis 2000 ans. Ce langage porte le nom d'une étrangère. Ce langage est souffle d'espoir qui, sans se lier à l'autre, tombe dans l'immédiat. Ce langage des rêves et réalités modernes, je vous l'apporte sur la table de l'humanité. Oh, ne me fermez pas votre porte. Je ne suis ni un fardeau ni une menace. Je suis ce qui vous manque. J'ai ce dont vous avez le plus besoin. Je vous l'apporte. Merci. Le dernier. La gratitude. Si tu te réveilles le matin dans un lit, libre, en bonne santé, cultive de la gratitude. Si tu sors de chez toi pour aller travailler, flâner dans un jardin, peu importe où tu iras, cultive de la gratitude. Si tu reviens chez toi vivant, conscient, cultive de la gratitude. Si tu te souviens encore de ton enfance, de ton prénom, d'une joie simple, si tu te souviens encore d'un amour, rien qu'un seul amour, cultive de la gratitude. Si tu vois une nouvelle saison arriver, peu importe la saison, peu importe le jour, la nuit, cultive de la gratitude. Si tu es libre et en bonne santé, cultive de la gratitude. Sois moins dur envers toi-même, cultive de la gratitude, car il y a beaucoup de gens qui désirent avoir les petites choses que tu as aujourd'hui. Rien que ces petites choses-là.
Merci Falmarès, merci à toutes et à tous. La gratitude, je pense que c'est vraiment la meilleure conclusion. Donc voilà, j'ai retenu aussi quand même que notre langue commune, c'est la poésie, et puis que la poésie, c'est la liberté. Donc c'est plutôt pas mal. Aro sur la poésie. Et c'est sur les mots de Gwenaël Dupont, fondateur de l'Annexe et organisateur du festival Partout la Poésie à Nantes, où nous avons eu la chance d'enregistrer cette émission, que nous allons malheureusement nous quitter. Vous pouvez réécouter cette émission Aro sur la Poésie sur le site arosurlapoésie.lepodcast.fr ou sur le site de jetfm.fr et sur toutes les applications de podcast à l'exception de Spotify. Merci à tous pour votre écoute, portez-vous bien en poésie et à bientôt sur les ondes de JetFM.